Salom, salam sehat man banta kerina. Runggun gereja nehken selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta. Man bandu kekelen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin Minggu secara online i rumah masing-masing, isehken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Kerna momo gerejanta i bas minggu enda, banci pe inindu i bas WA group si lit i bas gerejanta, janah kertas momo enggo isikapken i ruang konsistori. Kerna piga-piga dahin-dahin gereja, ku bas minggu ntah pe bulan si reh enda, perlu pe isingetken kami, e me kerna kebaktin Pekan Doa si tertunda pelaksananna erkiteken pandemi COVID-19, irencanaken ilakoken mulai tanggal 19 seh tanggal 25 bulan enda, ilakoken secara online. Pengelayasi ntah pe petunjuk pelaksananna enda menyusul isehken. Jenari kerna lakon Persadan Si Badia, LPS Pekan Doa, enda ilakoken i bas kebaktin Minggu tanggal 26 Juli 2020 secara online. Pengelayasi ntah pe petunjuk pelaksananna menyusul isehken. Kerna kerja rani GBKP Runggun Tanjung Sari, enda irencanaken ilakoken i bas Minggu tanggal 6 September 2020, enda pe irencanaken ilakoken secara online. Pengelayasi ntah pe petunjuk pelaksanaanna enda pe menyusul isehken runggun. Jadi terjeng jenda me momonta i bas minggu enda. Mari sibengketi ku bas kata penaruh. Kekelengen di Tuhan, minggu enda wari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras perjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen tedis kita. Mari sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 338, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujur ngendu man bangku, teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, man tedehndu man bangku, suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Ires susah numpang aku, erlebuh aku bandu, minter nusur penampar. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 306, bagin si pemena, si peteluken ras si peempatken. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Maler melau meciho, mahan muas jadi mburo. Haleluya, haleluya. Api gurla la teralang, saka lewat jadi terang, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipuji Tuhanta, mbelin kepe kuasaNa. Haleluya, haleluya. Mulia kapen gelarNa, teridah arah tinepaNa, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen alu mehamat kundul kam. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan. Terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari dage tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibata si enggo mereken erbage-bage kiniulin, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 293, bagin si pemena seh ku si peteluken. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, si nterem kami kinaterkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kenalamen kami suari berngi, Kam uluna kerina si mehuli. Meriah ukurndu tetap jujuri, lalap icucurkenndu rejeki. Adina ras si serbut kuluti, penampanndu kap menter nurihi. Adina ras si serbut kuluti, penampanndu kap menter nurihi. Itampekenndu umur si gedang, rikut ka pe ras ukur si senang. Bas dalin gelap iberendu terang, Kam si erbanca kami pemenang. Keleng atendu la kap sirang, kuasandu la kap tamben teralang. Keleng atendu la kap sirang, kuasandu la kap tamben teralang. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatuanggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami, langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Langa kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen langa kami pentar makeken ulih pencarin kami." Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng gedung, guna tole ngejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitap Ende-enden nomor 278, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen alu mehamat ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kembedangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende bas Kitap Ende-endenta nomor 282, bagin si pemena seh ku si peteluken. perpulungen, kundul kam. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Heber 6 ayat 7 seh 8, Heber 6 ayat 7 seh 8, bagenda kata Tuhan, "Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia janah kedungenna iciluk alu api." Cibarenda kata Tuhan, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-toto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si ni Surga. Enggo ka seh paksana kami guna ngorati kataNdu. Suanken kataNdu enda i bas geluh kami, bas diri kami. Pasu-pasuNdu kami, pasu-pasuNdu daging kula kami, pertendin kami, sewaktu kami berinteraksi lewat kataNdu, Tuhan. Ngerana Kam man kami. Kami kerina enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si tertulis i bas kitab Jesaya pasal 30 ayat 23 seh 24. Iogeken kami perikop enda secara tunggal bagenda isi Pustaka Si Badia. Jesaya pasal 30 ayat 23 seh ku bas ayatna si pe-24-ken. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu dat gagaten si mbur ras si mejilena. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Piga-piga waktu si lewat, sengget kita begi sada berita si cukup heboh, ya. Sada berita si cukup menggemparken dunia, khususna i tengah-tengah negara Jerman, ya. Sebab kai? Sebab lit sekalak warga negara Jerman yang luar biasa kaya. Ia sempat menduduki peringkat pertama sebagai orang yang paling kaya di Jerman. Tapi kemudian hari, entah kai la sieteh kai si jadi, maka kepeken ia mulai mengalami kecemasan, ketakutan yang sangat hebat. E maka dungna kalak bayak enda ndai lawes ia ku rel kereta api, e maka entemkenna bana bas rel kereta api, e maka dungna kereta api lewat, e maka dung me kesahna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, di tengah begitu banyaknya harta, di tengah begitu banyaknya peluang untuk maju, engkai maka sekalak dilaki enda, Adolf Merckle enda, dungna memang mate ia dengan cara yang sangat begitu mengenaskan. Em kepeken makana erta bas doni enda labo kekal. Sebab mungkin ia pe mengalami penurunan dari usaha si nidalankenna, e maka dungna ia pe seh ku bas tahap depresi. Enda me kap kami si menjadi permenungen man banta pe i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Sebab kai? Sebab memang paksa genduari enda ketika kita nggeluh i bas abad enda, nterem si idah kalak kadena pe lit, kadena pe la kurang. Tapi kok bisa adi sungkun malem nge atendu nggeluh, maka jawabna la malem ateku. Bahan khotbahta sekali enda i bas kitab Jesaya pasal 30 enda pe, bangsa Israel sangana i taneh pembuangen i Babel. Tehndu adina kalak i taneh pembuangen maka labo banci ia erjumah bagi ate-atena, labo banci ia ndatken pencarin bagi ate-atena, sebab sebagai bangsa si sangana itaban, tentu ia pe la nggejapken kebebasen. Tapi i je me si tuhuna, si idah Dibata tetap hadir guna mpegegehi bangsana, Dibata hadir guna ningetken man bangsana maka keleng ate Dibata e la ersibar ku ia. E maka dungna si menjadi bahan renungen khotbahta wari si sendah, Dibata mulai ngatakenca man bangsa Israel si sangana i bas taneh pembuangen, maka seh pagi masana, adi merdang bangsa Israel ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peranin, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Mereka masih ada di pembuangan, tapi Dibata enggo menjanjikan satu hal yang sangat luar biasa hebat. Maka jumana pagi mereken ulih yang sangat luar biasa memuaskan. Apakah sudah terjadi? Belum, sebab mereka masih ada di pembuangan. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, apakah memang e nge berita si paling penting si menjadi perenungen bahwa lit masana pagi bangsa Israel akan kembali dan kemudian menuai hasil dari apa yang mereka tanam? Apakah memang ini berita yang paling penting? Lang kepe. Sebab kai? Sebab memang sebelum kita seh ku bas ayat 23, maka lit kepeken pemindon Dibata gelah kai? Gelah bangsa Israel jera, supaya bangsa Israel itu bertobat, mulih ku bas dalen Dibata. Kepeken, adi ateta ndatken kemalemen ate, salah satu kunci yang tidak bisa tidak harus kita jalani adalah apa? Kehidupan yang bertobat. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siidah sebelum perikop ayat 23 si menjadi bahan perenungenta, sicubaken sinen i bas ayat 18, alangkah sabarna Dibata. Nina bas ayat 18, "Amin bage gia Tuhan tertima-tima lako nehken perkuah ateNa man bandu. Katawari pe Ia sikap nehken perkuah ateNa man bandu, sebab katawari pe Ia ngelakoken si bujur. Malem me ate kalak si ernalem man Dibata." Kembali kita ndatken sada jabapen, Dibata si isembah kita emkap Dibata si bujur, e maka kita pe, adi ateta nggejapken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, mari kita hidup secara jujur. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik. Sebab memang i bas kataken i bas teks enda, Tuhan ertima-tima lako nehken perkuah ateNa man bandu. Adi sungkun, paksa kita nggeluh genduari enda. Melala kalak, adi enggo nggeluh berhasil, maka otomatis akapna, maka e mbabai ia ku bas kemalemen ate. Bicara perbahanenna pe labo sentudu ras peraten Dibata. Asal lit kinibayaken, maka kerina kalak fokus ku je, tempa-tempa, maka kalak si bage sempurna kegeluhenna. Wari si sendah, Dibata jelas mbukaken sada hal si cukup penting si menjadi bahan perenungenta. Ikatakenna, adi kita jera, adi kita mulih man Dibata, Dibata ndai enggo tertima-tima lako nehken perkuah atena, katawari pe Ia siap nikapken perkuah atena man bandu, sebab Ia tetap ngelakoken si bujur, malem me ate kalak si ernalem man Dibata. Malem me ate kalak si ernalem man Dibata. La ikataken bas teks enda, malem me atendu adi melala erta-ertandu. Malem me atendu adi kam erjabaten. Malem me atendu adi mbelang tanehndu. Tidak. Tapi menarik kembali, malem me ate kalak si ernalem man Dibata. Bangsa Israel ipersingeti mulihi. Adi malem atendu, maka mulihlah ndahi Dibata. Dibata genduari sangana nimai-nimai kita. Paulus, ia nduduki sada jabatan si cukup penting. Sebagai pemuka agama, ia kalak pentar. Tapi sewaktu ia itangkap Kristus, maka ikatakenna, "Kai si nai si kuanggap merupakan kinihagan, merupakan hal yang paling penting, genduari enggo bagi sampah kuakap kerina ibandingken perjumpanku ras Kristus." Ternyata yang paling penting akap Paulus adalah perjumpannya dengan Kristus. Itu tidak bisa dibayar dengan apapun. Sadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Merdang minggu enda, kita pe mulai isungkun Dibata, enggo me kita siap ngerdangken benih. Enggo me kira-kira kita siap guna ndatken ulih. Rupanya lewat renungan wari si sendah tidak dimulai dari aktivitas kita, tidak. Tapi ia imulai lewat sikap hati yang memang siap untuk berubah. Segelah kai ketika kita mengalami perubahan, ketika kita jera, ketika kita bertobat, maka jem kepeken Dibata langsung berbicara man banta. Bas ayat 23 ndai katakenna, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa." Cukup je saja pasu-pasu Dibata? Ternyata tidak. Sebab itambahkenna, adi turah saja ngenca, langa bo pas. Tapi ikatakenna bas ayat 23, "Janah melala ulihna si man peraninndu." Sudah bertumbuh, e maka dungna ia erbuah meramis, e maka tambahenna, apakah sudah selesai? Belum juga. Sebab mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Me akapndu kuh nari kal nge dingen sempurna. Si ndahiken dahin, emkap kerina rubia-rubia si ibereken Dibata, janah ternyata cukup ka, cukup kai, cukup inganna nggagat. Rubia-rubia ntah kerbau ntah lembu pe la kekurangen kai pe. E maka dungna sadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, dat gagaten si mbur ras si mejilaina. Adi akapndu jenggi lembu ntah pe keledai ndai, mbur ia, sehat ia, erkiteken gagatenna cukup, me pasti nge akapndu mbelang bekasna. Adi mbelang bekas, hasil sinuan-sinuan pe pasti maksimal. Mungkin genduari enda kita lit deba lanai ku juma, tapi mungkin lit pegawai negeri sipil, lit pengusaha ras kai si debanna. Ngadi nge kita merdang? Tentu tidak. Kita pe tetap nge ngerdangken. Tapi memang lanai bagi kalak si ku juma. Mungkin kita pe tersungkun-sungkun selama enda. Uga nge maka kira-kira geluh kami? Enggo me enda kap kami erdahin maksimal, tapi tempa la banci inikmati kami uga ulih pendahin kami, ulih pencarin kami. Satu pertanyaan si cukup mbages man banta i bas paksa enda. Enggo me kita ernalem man Dibata. Sebab kunci bas ayat 18 sope teks si menjadi perikop khotbahta. Ikatakenna kal ndai, "Malem me ate kalak si ernalem man Dibata." Melala ka nge kalak genduari. Jabaten mehuli, secara erta doni pe labo kurang. Tapi ketika kita bertanya, berdiskusi, maka ia pe ngatakenca, nggeluh enda penuh dengan penderitaan. Tapi kalak si nandai Dibata, erdangkenna benihna, dahikenna dahinna, e maka kenca dahikenna dahinna, datna ulihna, e maka kerina si ilakokenna, si dahikenna menghasilkan buah yang maksimal, dan kemudian yang paling hebat, itu dia nikmati. Hidup bukan perkara mengumpul, tapi hidup adalah perkara menikmati, kata Kathryn Kuhlman. Yakin percaya kami bahwa i bas minggu merdang enda, kerina jemaat Tuhan i belang-belang pelayanan GBKP mulai iajuk ras ipersingeti. Hal yang paling penting si igambarken i bas kitab Injil Matius pasal 6 ayat 33, memang itu terbukti sampai dengan hari ini. Daramilah lebe kinirajan Dibata ras kebenarenNa, maka kerinana itambahkenNa man bandu. Sebab Dibata ras kemalemen ate si iberekenNa la tersipati kita secara akal pikirenta. Kai pe dahinta, kai pe si lakoken kita, kita tetap merdang, dan satu sisi arah sikap pusuh si jera, arah sikap pusuh si ernalem man Dibata, maka malem me ateta. E maka bicara dalanken pe kerja rani tentu lanai kita jungut-jungut. Sebab kai, hari-hari di dalam Tuhan itu adalah hari-hari yang menyenangkan, walaupun situasinya belum tentu menguntungkan kita. E maka tema nina man banta i bas wari si sendah emkap sada tema si cukup penting, Tuhan mpeturah si erdangkenndu. Ketika kita melayani, ketika kita bekerja, maka Dibata masu-masu pendahinta. I bas paksa ras waktuna, Tuhan ka ngaturken ulihna. Sebuah janji dan jaminan yang sangat luar biasa indah. Nggeluh memang ada pasang surutnya. Tapi janji Dibata man kalak si erkiniteken, maka labo pernah ipediatna kalak si erkiniteken e. Dem alu kekurangan, tapi katakenna, Ia ras sinusurna labo pernah jadi peminta-minta. Tuhan mpeturah si erdangkenna. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami suanken Kam enda. Segelah kami pe tetap ngerdangken benih, tetap kami ndahiken pendahin kami. Tapi bas sisi si deban sikap pusuh perukuren kami enggo berubah. Bujur Bapa si ni Surga, suankenNdu enda, gelah enda pe menjadi pondasi si paguh man kami bas kami ndahiken dahin kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina. Sepaksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Kolose pasal 3 ayat 17. Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas kam ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat si pertama. Mari ras kita ertoto guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bage pe bas doa syafaatta. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, malem kel ate kami. KataNdu enggo idengkehken kami. Bage pe bas keriahen kemalemen ate kami ngaloken kataNdu. Enggo kami pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken kami enda pe Tuhan, jadi persembahen si mehuli si ngena iakap Kam. Pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu kami sewaktu kami ndahiken pendahin kami. Bereken Kam kula si sehat, segelah ngasup kami ngusur-ngusuri pendahinNdu, pendahin si enggo ibereken Kam man kami. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami bas paksa enda, Tuhan. Nandangi kerina ngawan di perpulungen Tuhan i belang-belang daerah pelayanan Gereja Batak Karo Protestan. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu ia kerina sewaktu ia ndahiken pendahinna, sewaktu ia ngerdangken benih, gelah ipasu-pasu Tuhan. Bage pe ertoto kami, Bapa si ni Surga, sikap nggeluh kerina jemaat Tuhan ipelimbarui, segelah Bapa si ni Surga, janji Dibata pe banci ka igenepi. E maka i bas paksa ras waktuna turah udan, mbuah kerina sinuan-sinuan, malem atena, kemalemen ate e la tersipati secara akal fikiren. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe tetap kami ertoto nandangi situasi kami si la banci ersembah selama pandemi COVID-19. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga kerina kegeluhen anggota perpulungen Tuhan. Pegegehi kami ia kerina Bapa si ni Surga pe. Segelah kerina kebaktin si ilayanken pe tuhu-tuhu banci mbabai ia guna jumpa ras Dibata amina la pulung i bas gereja Tuhan. Tapi tek kal kami Tuhan, maka Kam kap Dibata kami si la banci ibatasi oleh ruang, gerak dan waktu. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga pe kerina pelayanan dalam bentuk online si nilayanken gereja Tuhan. Bage pe kegiatan-kegiatan lembaga-lembaga kategorial, mungkin lewat Zoom atau lewat online, enda pe pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga. Ate kami tengah-tengah pandemi COVID-19 kami kerina tetap megegeh secara kiniteken. Bujur Bapa si ni Surga. Pemerintah kami pe tetap ibaba kami ku adep-adepenNdu, Kam si masu-masusa. Segelah Bapa si ni Surga i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, kerina suku-suku si lit, i bas kerina propinsi si lit, tetap kami njagai keamanan. Bage pe pasu-pasuNdu gugus depan daripada COVID-19. Pasu-pasuNdu Bapa si ni Surga. Segelah i bas ia ndahiken dahinna pe, tuhu-tuhu Tuhan, lewat kerina arahan-arahan si iberekenNa man kami, maka banci pe dungna i bas paksa ras waktu Tuhan, terputus mata rantai i bas COVID-19 enda. Bujur Bapa si ni Surga, tetap kami ertoto nandangi kerina kegiatan pelayanan gereja Tuhan i bas runggun kami pe. Kam si masu-masusa. Gelah Bapa si ni Surga kerina banci erdalan alu mehuli. Kam tama pujin i je. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis, bengket kita genduari ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi perpadanenta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari bas doni enda. Ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 290, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta ninta, dage ras-ras alu melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras si kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapa i Surga nari. Dibata sumbul kemalemen atelah si ncukupi keperlunndu, guna ndahiken dahin si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.